Club Junta, building better Africa. Timafuna tipindule. Tikamalima fodi timafuna tumizana ku school. Tikamalima fodi timakhala kunena kuti tifuna kugula chiweto tisiye pakhomo. Ndiye $1 tipanga nayo chani. Alimi akulimbi muli bwanji ndo pa ceremony. Nonse amene mwapitisa kulimbi kuti mukagulise fodi ya wanu. Atokulaulani ndi. Inagula ziweto zanga kuti ndiziweta msogolo zizanthandize. Ndiye ena yake andale ena ake kumazitengera pa mgongo. Andale ena ake. Mukundichita nkhaza ziweto zasowa. Nguma wapanga nkhaza alimi a fodi omwe onso akuvotereni. Mutandipera ndikati ndikambe nanu mukumanditukana mulinakuza iwe saponya isiye nkaniyo kwinadalira pakwawo siyayi ndisiye niningene ndidira ziweto zanga zikuta. Ndiye ndikuti lero ndikhale ndikukamba za Nyamatoja Hastings Kajomba kuchokera boma lija la Thyolo Nyamata amene afuna kuyimirira wa MP muchipani chija cha DPP kuti tisanamizanepo pano anthu akuno kukhonjeni ankonda kwambiri Nyamata amene Hastings Kajomba. Ndiye ndikampase support nthawi yakwana. Nyamata ito akuchita zitukuko inu zochita kuoneka ndi maso yapa. Inu tikuti Nyamata iwawawasa kuno kukhonjeni. Kwa matewere muli bwanji no pa ceremony. Nkhani ndi Hastings Kajomba. Kwa beula kwa mikato osaiwala yonso kukhonjeni. Kwa kambale muli bwanji no pa ceremony. Nanga uko kwa mandindi nkhani itu ndi Hastings Kajomba. Kwa kambale uko kwa kavunye nkhani ndi Hastings Kajomba. Ndiye ndikavotere Hastings Kajomba. Ndimafuna ndiauza nguluwa kwa beula kunena kuti tiye ndikavotere Hastings Kajomba. Mr. Nguluwe muli bwanji bwana no pa ceremony wofika wakapereka vote kwa Hastings Kajomba. Inu nonse apa pamakaladi apa tatiye ndikapereke vote kwa Hastings Kajomba. Mr. Bizarre muli bwanji no pa ceremony. Ndimafuna ndiauza Bizarre kuti tiye ndikapereke vote kwa Hastings Kajomba. Kunja kwa chako uko. Ndikati ndituluke nditole mwana ndingene ndikufa ngolo ndimozi ndi mwendo matenda asiriyasi akana kuchipatala adotolo kundiyeza. Tiye tonse tikonzekere makamaka wakadaya tiye ndikonzekere. Osapeza makwala kutitumiza kuzisamba. Kwa kapichi tiye ndikonzekere. Kwa ndalama kota tiye ndikonzekere. Singanga kundiyezaso kuhunikira. Kwa nanseta tiye ndikapereke vote kwa Hastings Kajomba. Kunja kwa chako uku kunja kwa cha. Ndiye khayo amene akuoneka kuti kuno kwathu atichitira chitukuko. Aja ukubaja anatiranda ma 30,000 aja osapasa vote ya. Aja amene adabwera kuzatolera ma ID mpaka ma ID anthu nkusokonekera osapasa ma vote ya. Sandionera kukondwa mulino pamuzipa. Aja kuyambisa nkhondo muluchenza mwaja kumayiyambisa nkhondo bambo. Osakapereka vote kwa amenewo. Saponya isiye kaniyo kwinadalira pakwawo siyayi ndisiye niningene ndidira ziweto zanga zikuta. Kumafisi muli bwanji no pa ceremony tiye ndikapereke vote kwa Hastings Kajomba. Saponya isiye kaniyo kwinadalira ufiti siyayi ndisiye niningene. Osaiwala nso kwa chimiko tiye ndikapereke vote kwa Hastings Kajomba komanso kwa maida. Tiye ndikapereke vote inu. Saponya isiye kaniyo kwinapopeza ndiwe nakuza. Nonse akwa khave ndikuti ikonzekerani kukapereka vote kwa Hastings Kajomba. Komanso kwa miso ya kwa ngamwani uko.
ngamwani 1 komanso ngamwani 2 achapa majika patatiye ndikapereke voti kwa Hastings Kajomba. Nanga kwamberenga muli bwanji ndopase neso moni anthu akwamberenga. Tiye ndikapereke voti inu kwa Hastings Kajomba. Kwa Graston muli bwanji ndopase moni. Ose walanso kwa kumanzi. Nyamatayi walonjeza kunena kuti anthu ali m'ma stadium akuvutika kwambiri. Azakhonza kuyimirira anthu ali m'ma stadium kuti anthu ali m'ma stadium azilandira kandalama. Osati kandalama kati kumweka konyenyeka komanso makampani ake omwe osakhala bwanawo. Ndi akuzipereka kwambiri kuyesesa kuti nyamatayi akuthamangathamanga. Tiye ndikapereke voti nyamata oziwa mavuto, nyamata oziwa anthu akamalawira nkumapita m'ma stadium. Amakuonani mmene mmavutikira m'ma stadium. Ndiye wanena kuti afuna azalimbanenso ndi anthu a m'ma stadium kuti kapena mwina mwacha anthu amene mwazilandira ndalama. Kuponda masinganga akumandi kutondino akuchikazi ngati musandifuna zofunikira anthu amzeru ku parliament ya ulendo uno tiye tisiye kwa china Hastings Kajomba. Parliament ya ulendo uno tiyike kwa china Hastings Kajomba. Ma MP anzeru oti anangobadwa ni nzeru basi. Mukuziwa ino atimangira chipatala atimangira skulu chimene tikufuna ndi chani? Zitukuko zizakhala kuti akumwaza pena paliponse kuno kwathu kuzatukuka chifukwa tizakhala ndi phungu wathu ekhayo amenenso ali wakonkuno kukhonjeni. Tiye ndikapereke voti taonani alimi a Ford amene akulirira ku okishoni uko ku okishoni uko alimi a Ford akulira kwambiri. Ndiye tifuna ma MP ngati Hastings Kajomba cholinga choti alimi a Ford nawonso azizapeza ku mswahala wabwino. Komanso akulonjeza kunena kuti ana amene akualipirira skulu panopa salola kuti ana amene wasire pansewuya. Hastings Kajomba akulipirira ana ochuluka kwambiri skulu. Komanso Hastings Kajomba akuthandizanso anthu olumala okalamba. Oti mukangopita ku chipatala cha Hastings Kajomba kumene koko ngati muli ovutika inuyo mukulandira thandizo mwaulere. Inu wabwino apange bwanji, wabwino atani inu, wabwino apange chani? Tiye ndikavotera Hastings Kajomba bwanji tisiyane pamene pamnali ndine 1 DJ Road ne. Tikumanenso mawa limene lipa date apa pazakhale pa 15. Tisakhala tikupitiriza nkhani imene ya Hastings Kajomba. Makamaka ino anthu akukhonjeni Mangunda constituency kuti tiye ndikachite support. Akayambiretu kuwina kuma primary amene iyi sikuti sotika muimike pa ekhaya amene akayambiretu kuima kuwiniratu kuma primary. Mwasiya jamene akupanga maeri ya wafegi aja kumachita maeri ya afegi aja mwasiya ayaluka amene ajawo. Mwasiya amene aja ti abwalabwaza ifeopa. Ndapita ndaputuruka ndatawa koma ndipereke mmoni kwa Mr. Manati bwana wapa khonjeni apo. Abwana nimakunyadira ni kwambiri Mr. Manati ayi mumve kukoma Mr. Manati. Kuti Manati somazo ndi anzanga amene ajatachezera limosi. Kale limene lolo tikuphambe wa bambo tathamangira limosi ndi Mr. Manati. Chamukhonjeni mudamu mukaweza pa general farming apo pa general apo kuweza msomba pamene. Amve kukoma kwambiri Mr. Manati kuchokera kukhonjeni. Ndapita ndaputuruka ndathawa mnali ndine wanu na Mandwa Katundu Road ne. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers.
Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulebeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.